ASEAN Uni Fest Competition 2025 ti diatur serimbai ASEAN International Film Festival and Awards AIFFA sekali lagi jadi pelasar mandang ke penau nembiak Universiti Selampur ASEAN lalu negara penduduk Sarawak buat industri dagang temuai kreatif enggau filem bertikas antarabangsa. Sabi Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerintah Sarawak, Dato' Snowdan Lawan Mada, industri kreatif nyengkaum filem nyungkap pemansang ekonomi negeri, ngeradang peluang pengawal peluang baru serta negap dagang temuai kreatif. Ladies and gentlemen, our ministry do offer some sort of funding for those interested in learning how to become a good filmmaker or producer. Then you can apply funding from our ministry to do classes or workshop. Ia madah bunyinya maya berjaga buat program ASEAN Unifest 2025 di Kuching hari 3. Kelimpah harinya ia megak madah ke pengawal ngagak Performing Arts Center berungkus 300 juta ringgit dekat di Siti Aripalan Seni Pemerintah Moden di Asia Tenggara oleh alai ngatur macam program antarabangsa yang kaum orkestra, opera ngau teater. Okay, Performing Arts Center. The budget is almost 300 million. So this art center, something like Istana Budaya or even the Albert Hall of London. So this will be state of the art, one of the best, probably I think I can say this one of the best in Southeast Asia. Okay, so definitely we will have a lot of international event there in any, something orchestra.